Cek, satu, dua. Cek. Cek, satu. Cek, cek. Cek, satu. Cek, cek. Cek, cek, cek. Coba naikkan volumenya. Cek, satu, dua. Cek. Cek, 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 satu, dua. Cek, cek. Cek, satu, dua. Cek, satu. Cek, satu. Cek, cek, satu, dua. Cek, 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 satu, cek. Cek, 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 cek. bakku holongmu. O Jurang mangkaholongi, o Jurang laho mangidangi, humbai gok ni uhurhu Tuhan, sadokah goluh on. Pargogohi ahu, o Tuhan, togu-togu mandompakkon, ase buei tumang paruntolon, ase dihut monang ahu. Huahap do holong ni ateimu, huahap do idop ni uhurmu, ganup ari, ganup borngin, bakku, o Tuhan. Cek. Cek, cek. Tes, tes. Cek, satu. Shalom ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan, na adong i gedung gereja on pakon na beribadah i rumah secara live streaming. Sadari on imasuki hita ma minggu na parlobei, minggu Advent na parlobei. Persiapkon hita dirinta untuk mengikuti ibadah on, ase tetap ma ijaga hita peraturan protokol COVID-19, ai ma tetap melaksanakan 3M. Na mangihut selama ibadah ase inonaktifkon hita ma haganupan alat komunikasinta. Sebelum imasuki hita ibadahta sadari on, saat teduh ma lobei hita, saat teduh imulai. Amen. Riap ma hita jongjong. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 29 ayat 1. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Dodingkon nasiam ma Naibata, puji nasiam ma goranNi, bahen nasiam ma dalan bani na margareta i halimisan. Jahowa do goranNi, marolop-olop ma nasiam i lobeiNi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on, idop ni uhurMu do mambahen mandipar hanami hubani tahun baru parkuriaon sadari on. Roh ma Ham hu tongah-tongah nami, anjaha pasu-pasu Ham ma hasadaon nami on, ase lambin iahapkon hanami banggal ni panogu-noguonMu. Pargogohi Ham ma, ase lambin tambah haporsayaon nami, anjaha lambin martenger ni uhur hanami ronsi ujung ni goluh nami. Tangihon Ham ma hanami, halani AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 402 ayat 1. I ma Daibatanta, bani ianan na pansing i, bai tarakas hamuliaonni. Haleluya, haleluya, puji ma Naibata. Sangap ma goranni, halani pambahenanni, ampa hagogohonni. Haleluya, haleluya, puji ma Naibata. Mata ma tarompet pe, artak pe, iranduk pakon rangguk sapih pe, iringkon ma sarune gesordang pe, sonai ampa totogung malole pe. Puji ma, unduk ma bai parhata ni parugas i. Sombah ma marhiteihon ni doding na lulur ijin. Tangihon hita ma ganti ni titah na 10 in, ai ma na tarsurat bani 1 Tesalonika 5 ayat 15. Jaga ma nasiam, ase ulang adong mambaloskon na jahat balas ni na jahat, tapi na madear ma parayak nasiam tongtong samah nasiam, age bani haganup halak. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohi Ham ma ahu, mangkorjahon hatahmu ai. Amen. Mandoding hita Haleluya nomor 384 ayat 1. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Na susi do Ham janah paridop ni uhur banggal, lang namin talup hanami roh hu lobeiMu halani buei ni dosanami. Ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, age pe domma ihatahon Ham bannami, ase pitah Ham hansa Naibatanami, ulang marnaibata na legan. Tapi gati tumang do lang ihaporsayai hanami Ham, marhitei na martenger ni uhur hanami bani na legan. Halani ai do, ase roh hanami hu lobeiMu, Mansopotkon dosa pakon panlanggaronnami, holong ma ateiMu, sai marpangulaki ma uhurMu mangidah hanami, sasap Ham ma dosanami, anjaha patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhurnami hu Bamu. Roh hanami mangindo ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan janah Sihophop hanami. Amen. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Domma hupasisi salahmu songon hombun, anjaha songon hombun na manorap dosamu. Mulak ma ho hu Bangku, ai Ahu do na manobus ho. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 26, ayat 1 pakon ayat 2. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Lukas 12, mamungkah humbani ayat 35 das bani ayat 40. Lumba-lumba ase marjaga-jaga anjaha hatengeran ni uhur. Sai margondit na binogei nima ma, anjaha gara ma lampu nima. Anjaha usih ma hanima bani jolma na paimahon tuanni, sadihari ia roh hun parunjukan, ase mintor iungkab ia, rohkonsi ia mangartuki. Martuah ma juak-juak ai, na puho jumpah tuanni bani parrohni ai. Na sintong do hatangkon bannima, gonditan nima ma dirini, hatahononni ma sidea hundul mangan, anjaha jongjong ma ia marugas bani sidea. Anggo roh ia bani runda paduahon atap patoluhon, anjaha jumpahsi sidea sonai, martuah ma sidea. Tapi botoh hanima ma on, anggo ibotoh tuan rumah sadihari panorang ni panangko roh, puho do ia, seng palopasonni rumahni hona bongkar. Hanima pe, jaga ma, ai na roh do Anak ni jolma in bani panorang na so panagaman nima. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na maribagaskonsi. Amen. Mandoding hita Haleluya nomor 133 ayat 1. hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban. Marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, mate anjaha itanom, turun nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah-dokahni. Amen. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 133 ayat 10. Sonari tangar hita tingting. Salom ma hubanta haganupan. Sonai ge jemaat na beribadah i rumah, salom ma hubanta. Tingting banta minggu on, ai ma na parlobei, tingting paduahalihon, parpadanan sihol marhajabuan. Domma terlaksana parpadanan sihol marhajabuan, atap pe perjanjian nikah niombah ni kuria in, Veronica Tiar Nidar Purba, niombah ni keluarga Sintua Ardiman Purba, inang Horni boru Saragih, pakon Sanjas Masdear Saragih, niombah ni keluarga Sansi Saragih, inang Maslin boru Purba, bani ari Sabtu tanggal 21 November 2020. Ibadah pemberkatan nikah atap pe pamasu-masuan partongah jabuan ipamasa bani ari Sabtu tanggal 5 Desember 2020, marianan i GKPS Bekasi, masuk pukul 8.00 WIB. Na paduahon, bani ari Sabtu tanggal 12 Desember 2020, iadongkon do parpadanan sihol marhajabuan, ai ma Putra Gunawan Purba, niombah ni keluarga Bapa Jamenta Purba, inang Rosinta boru Saragih. Na songon wali orang tua, ai ma keluarga Kasron Purba, inang boru Simarmata, jemaat sektor 5. Pakon Nora Lesiani Turnip, niombah ni keluarga Bapa Jakosmas Turnip, inang boru Purba, jemaat GKPS Tigarunggu. Marianan i GKPS Bekasi, masuk pukul 10.00 WIB. Na patoluhon, bani ari Minggu tanggal 6 Desember 2020, iadongkon do pandidion na mapansing i kurianta, halani situasi pakon kondisi na masa i tongah-tongahta sonari on, pakon adong ualu kepala keluarga na sihol manjalo pandidion niombah, Ibaen hita do ibadah tersendiri humbani pandidion na mapansing ipungkah pukul 14 WIB. Ai ma tingting banta minggu on, ase martonggo ma hita. Puji-pujian ampa tarima kasih tongon Tuhan, isombah nami hu Bamu bani panorang on ale Tuhan. Halani mangahap do tongtong hanami ibagas idop ni uhurMu, na mangkasomani hanami Bapa, boi hanami mandalani goluh nami siganup ari. Tarlobih bani panorang on ale Tuhan, bere Ham panorang na jenges riap maribadah hanami i gereja rumah panumbahanMu on, sonai age homa ale Tuhan, marhite live streaming, jemaat na mengikuti ibadah i rumah. Bani situasi panorang on ale Tuhan, malas uhur nami age pe ibagas keterbatasan, boi hanami tongtong marparsaoran pakon Ham, mamuji pasangapkon goranMu Tuhan. Bani piga-piga pelayanan nami, kegiatan ni kuriaMu ale Tuhan, secara khusus mangindo hanami hu Bamu, ase Ham ma na tongtong na mangkasomani hanami, mambobai hanami pingkiran nami Tuhan marhite TondiMu na mapansing in, ase haganupan boi mardalan ibagas na dear janah ibagas rosuh ni uhurMu ale Tuhan. Ai ma ibadah pamasu-masuon ni ombah ni kuria in, Veronica Tiar Nidar Purba pakon Sanjes Masdear Saragih, na sihol ipamasa bani tanggal 5 Desember 2020 marianan i GKPS Bekasi, ase Ham ma tongtong ale Tuhan, na mangkasomani, sonai age keluarga calon pengantin Tuhan, pakon haganupan keluarga undangan ni sidea, ase haganupan ibagas na horas janah sehat, boi ale Tuhan mengikuti ibadah pamasu-masuon ni niombah ni kuria in. Haganupan in ale Tuhan, ondos ma hu tanganMu, ase Ham ma tongtong na mangurupi hanami. Sonai homa ale Tuhan, bani acara ibadah pandidion na mapansing, na iadopkon i kuriaMu bani tanggal 6 Desember 2020 Tuhan. Malas uhur nami ale Bapa, ibagas na piga-piga bulan on Tuhan, lang boi iadopkon hanami na songon pandidion atap pe sakramen na legan, halani situasi pandemi COVID-19 na masa i tongah-tongah nami. Bani panorang on ale Tuhan, marhite pangurupianMu boi mardalan ibaen hanami. Halani ai ale Tuhan, sai tongtong mangindo hanami Ham ma na manamparhon haganupan abat-abat na marpardomuan hubani pelaksanaan ni pandidion. Sonai homa ale Tuhan, bani ari Sabtu tanggal 12 Desember 2020, iadongkon do parpadanan sihol marhajabuan hubani na maposo kuriaMu, Putra Gunawan Purba pakon Nora Lesiani boru Turnip Tuhan. Na ija Tuhan pamasu-masuan holi ale Tuhan ilaksanahon do i GKPS Bangun Pane. Bapa na i surga, sonai homa ale Tuhan haganupan kegiatan-kegiatan seksi, ase Ham ma tongtong na mangkasomani haganupan juak-juakMu, ase kegiatan-kegiatan na marpardomuan hubani program-program ni kuriaMu GKPS Jemaat Bekasi on boi mardalan ibagas na dear ale Tuhan. Maidop ma Ham ale Tuhan, on ma tonggo elek-elek nami, na ipadas hanami marhite goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus, Juru Selamat nami, ase Ham ma tongtong na mangkasomani. Amen. Puji hita Tuhanta marhite doding Haleluya nomor 28, ayat 1 pakon ayat 2. Martonggo ma hita. Holong-Mu na banggal in Tuhan, na totap mambobai hanami bani na mandalani haganup ari-ari ni goluhnami. Gabe boi hanami totap marpangarapan, boi totap hanami ibagas pasu-pasu-Mu. Ase in do Tuhan na gabe malas ni uhurnami nuan, sanggah na ipuji hanami Ham marhite doding puji-pujiannami. Sonai homa sihol ni uhurnami totap ibagas pambobai-Mu Bapa, marhitei hata-Mu na sihol jaloonnami. Parsahapkon Ham ma hanami Tuhan ibagas hata-Mu, ase lambin marbuah goluhnami ibagas kuasa-Mu. Ibagas Kristus Jesus Tuhannami, hanami martonggo marondos hu Bamu. Amen. Bapa inang hita haganupan, kuria ni Tuhan, na dong i gareja sonai homa na i rumah, hata ni Tuhanta banta bani sadari on, ai ma humbani kitab Psalmen bindu 24, ayat 7 das hubani ayat 10. Mazmur 24 ayat 7 sampai dengan ayat 10. Dear ase basaon hanami bani bahasa Simalungun, nasiam bapa inang na maposo na i gareja sonai homa na i rumah boi mangihutkon ibagas uhur bani bahasa Simalungun age pe bani bahasa Indonesia. Sonon isobut ijai. Pagijang ma ulu nima, ale sagala horbangan, tarangkat ma hanima, ale labah na basaia, ase masuk Raja ni hamuliaon. Ise ma nani Raja ni hamuliaon in? In ma Jahowa, na gogoh, anjaha puanglima, Jahowa puanglima i parporangan. Ipagijang ma ulu nima, ale sagala horbangan, tarangkat ma hanima, ale labah na basaia, ase masuk Raja ni hamuliaon in. Ise ma nani Raja ni hamuliaon in? In ma Jahowa Zebaot, in Ia do Raja ni hamuliaon. Amen. Sibarjai ma dasni. Horas banta ganupan. Salom. Ya, sadari on imasuki hita ma Minggu Advent na parlobei bani tahun 2020. Ya, sanggah ibasa-basa hanami, janah idingati hanami haganupan na masa i tongah-tongah ni kehidupanta, jujur agak merinding do au sanggah hudingat, masuk ma hape hanami bani Minggu Advent na parlobei. Alani sonin ma janginni ilaoi hita haganupan lahoanta bani tahun 2020. Ya. Ari Jumat ai masuk hita bani partonggoan na parpudi. Ya. Mardingat hanami hampir satahun bolon. Ya, hampir, dong pe piga-piga hali hita partonggoan i rumah-rumah, tapi hampir satahun bolon partonggoan do hita marhitei live streaming. Ipungkah ma ai humbani lembaran kertas atap pe Word, masuki hita ma use bani ibadah marhitei audio, ya, voice record, baru masuki hita marhitei rekaman video. Sanggah hupersiapkon haganupan ambilan on, hampir merinding. Lang hampir, merinding. Hape masuk do hape hita tong bani Advent na parlobei on. Au sandiri pe bagas pikiranku sampai hupadas do bani Tuhan, diatei tupa ma Tuhan. Ya. Marhitei anggo sebelumni kekhawatiran bahasa nami, te mulai na bodari dong istilah ni tulang dokter mangara, H2C, harap-harap cemas nini. Bangun, beraktivitas, marsaor, ya, pelayanan, berangkat huje hujon, mangkasomani keluarga, selalu dihantui dengan istilah COVID-19. Pe malas uhurta nuan. Amen. Masuki hita ma hape Advent na parlobei. Na lebih bagas, sanggah iarusi hita homa pasal Minggu Advent na parlobei dimaknai sebagai pemaknaan tentang Tuhan yang adalah garam dan terang dunia. Ternyata banyak hal yang kita alami yang sempat hampir, baik secara pribadi hanami atau pe hita secara keseluruhan halak Kristen, terkecoh. Terkecoh dengan segala ketakutan, kecemasan, hagobiron, harap-harap cemas na ialami hita waktu demi waktu. Seakan-akan kematian bukan menjadi bagian di dalam Tuhan. Padahal dalam kehidupan hita na sebelumni, bani pangapohon, bani ambilan, bani doding-doding pujian kita mengatakan, isobut hita do bani hagoluhan das hubani hamatean, songon na isobut apostel Paulus, na riap do hita pakon Tuhan. Memang sedikit ada ya ini, sedikit bertentangan dong. Tetapi itulah kenyataannya. Dalam Minggu Advent yang pertama ini kita diingatkan tentang Tuhan Yesus adalah garam dan terang dunia, yang salah satu bagiannya di dalam dunia itu adalah kita yang diterangi oleh Tuhan, sehingga tidak ada kegelapan seharusnya. Yang digarami oleh Tuhan, sehingga tidak ada seharusnya hal-hal yang membuat kita kecut, tawar, lang mardai. Kalau memang kita mengimani Tuhan adalah garam dan terang dunia, maka kita yang diterangi ini menjadi terang, menjadi sinar juga bagi orang lain, bukan akhirnya hidup menjadi kegelapan yang sama dengan kegelapan yang lain. Kita akhirnya menjadi orang bagian dalam dunia ini yang harusnya sudah digarami oleh Tuhan, menjadi pribadi yang tidak tawar, lang dong daini bani hasoman. Harusnya, seperti apapun kecaman dunia, seperti apapun situasi sulit itu, ya, kita, saya tidak seharusnya menjadi orang yang tawar, lang mardai. Bukan seharusnya ikut menjadi gelap dan tidak ada sinar sedikit pun di dalam kehidupan kita. Bapa inang hita haganupan na maposo, kuria ni Tuhan, kuria na dong i GKPS Bekasi, na i rumah sonai homa na i gareja on, malas uhurta. Saya dalam suasana merinding itu akhirnya mau mengatakan kepada Tuhan, terima kasih. Thanks God, diatei tupa Tuhan, kalau hari ini saya diingatkan, kalau hari ini dalam menyambut Natal, bukan hanya pohon Natal itu saja yang berkilau-kilau, bukan hanya pohon Natal itu saja yang berwarna-warni, bukan hanya ruang tamu itu saja, rumah kita, gereja ini yang nantinya akan bernuansa meriah, tetapi sesungguhnya kekacauan yang dunia ini coba berikan bagi kita, tapi kekacauan itu tidak membuat kemeriahan hidup bersama dengan Tuhan menjadi punah. Hati yang bergembira, wajah yang bergembira, sorak-sorai yang berbahagia itu tidak sedikit pun dilucuti oleh dunia ini. Otik pe lang. Maka kalau kemarin, hari ini, atau beberapa detik yang lalu kita sempat mengalami rasa yang tawar, senyuman yang hampir-hampir habis, songon na lang tarsirom, songon na tarsirom halani tutupi masker on. Tapi mata kelihatan kok kalau kita tersenyum atau tidak. Humbani panonggor on pe taridah do tersenyum atap lang hita, kan ai do. Coba kita tersenyum nasiam. Age pe pakai masker. Au do sonai tersenyum. Kan agak-agak cipit do homa panonggor ai kan. Kan ai do. Sesungguhnya tidak ada satu hal apapun yang membuat kita menjadi orang yang tawar hati, tidak ada satu hal apapun yang membuat kita tidak bersinar, karena akan menjadi sia-sia kehadiran Tuhan menjadi garam dan terang dunia. Nah, isobut hanami nongkan ai, iulangi hanami, salah satu bagian dari dunia itu adalah kita. Kitab Psalmen on bani bindu 24 ayat 7 das hubani ayat 10 mengingatkan orang-orang Israel yang merasa tidak punya kekuatan apapun kembali untuk menjalani kehidupan mereka. Mase? Halani lang dong be pakon sidea tabut Allah sebagai simbol kehadiran Tuhan na mamasu-masu kehidupan ni sidea. Tentu saja kalau kita merasa kita tidak lagi bersama dengan Tuhan, lang dong be Naibata na marhasoman pakon hita, lang be riap hita mangondolhon haganupan hagoluhanta on riap pakon Naibata in, hal yang sama juga harus kita miliki, lang margogoh hape hita. Tapi kan situasinya berbalik. Tapi kan situasinya berbeda. Kalau mereka merasa dan memang tidak lagi Allah bersama dengan mereka melalui tabut perjanjian, tabut Allah yang tidak lagi tinggal bersama dengan mereka, it's okay, wajar mereka mengalami hati yang kecut. Nah, kita? Kita on? Apa yang menjadi alasan dasar bagi kita untuk mengatakan kita kecut untuk menghadapi yang dunia ini lakukan bagi kita? Lang dong. Tidak ada sama sekali. Sehingga dalam suasana yang merinding itu juga saya dalam menyampaikan rasa terima kasih kepada Tuhan, saya juga mengatakan, "I'm sorry, maaf Tuhan," saya bilang. Kalau mungkin ada sebagian waktu, sebagian sisi kehidupan saya, ya, yang orang lain tidak tahu dan hanya saya dan Tuhan saja yang tahu, sedikit mengecil dan menurun. Walaupun ukuran badan nggak turun-turun juga memang. Tapi hari ini dalam Minggu Advent yang pertama ini, ya, Bapa Inang, kuria ni Tuhan, kuria GKPS Bekasi, kita diajak untuk kembali memproklamirkan sesuatu yang benar, memperkatakan sesuatu yang benar, mengimani sesuatu yang benar. Songon na isobut bani ayat 8 ai, ise ma nani Raja ni hamuliaon in, in ma Jahowa na gogoh anjaha puanglima, Jahowa puanglima i parporangan. Ayat 10, ise ma nani Raja ni hamuliaon in, in ma Jahowa Zebaot, Ia do Raja ni hamuliaon. Tuhan yang kekal, Alfa dan Omega, Tuhan yang ada dari awal sampai dan akhir, Tuhan yang terus berperang untuk memenuhi kehidupan kita, hadir i tongah-tongah ni goluhta. Itu adalah sebuah kebenaran yang harus hidup di dalam kehidupan kita, kita perkatakan dalam perkataan kita, kita hidupi dalam kehidupan kita, kita saksikan di tengah-tengah kehidupan kita. Sehingga apa yang dikatakan oleh pemazmur Psalmen on hubani halak Israel homa, sonai homa hubanta, ayat 7, pagijang ma ulu nima. Ternyata tidak ada satu hal apapun di dunia ini, sekali lagi, age pe hampir satahun bolon hita berkebaktian di rumah, hampir satahun bolon hita physical distancing, tetapi tidak mungkin dan tidak boleh, lang tarkahua sidea namin hita untuk tidak mengangkat kepala kita dalam sorak-sorai bahagia, dalam kepastian-kepastian iman, untuk terus bersinar dan menjadi garam bagi banyak orang. Amin. Sehingga sahali nari, bukan hanya pohon Natal itu saja yang meriah nantinya di rumah kita, lang be pitah gabah-gabah ai dasan na melingkung-lingkung i rumahta, lang be pitah ornamen-ornamen Natal yang menjadikan rumah kita itu meriah. Tetapi sesungguhnya hati kita, pikiran kita juga yang tadinya tertutup dalam rasa kecut, kembali terbuka untuk bersukacita merayakan kelahiran Sang Juru Selamat yang hadir di tengah-tengah kehidupan kita. Kalau kelahiran Yesus bukanlah menjadi sebuah nubuatan lagi banta, tetapi bagi bangsa Israel itu menjadi sebuah nubuatan, Maka ada sikap yang berbeda, yang konsisten, yang harus kita miliki di tengah-tengah kehidupan kita. Maka jangan pernah biarkan sekalipun Bapa Inang na maposo kuria ni Tuhan, untuk dunia ini berhasil melucuti iman percaya kita tentang sesuatu yang benar. Apa yang benar? Tuhan adalah Tuhan yang berkuasa. Maka apa ekspresinya? Apa buahnya? Apa hasilnya? Maka sesungguhnya yang terjadi bukan kita saja, bukan dunia yang berhasil melucuti iman percaya kita, tapi kita yang berhasil melucuti kuasa-kuasa dunia yang tidak mampu mengganggu kehidupan kita. Apa buktinya? Kalau di awal Covid hampir berhasil membuat kita tidak beribadah kepada Tuhan, sedetik pun tidak. Amin. Ini harus menjadi sebuah berita besar. Ya. Dengan berita gereja ditutup, tetapi ibadah kita nggak ditutup. Ini harus menjadi berita yang harus kita saksikan kepada anak cucu kita nantinya sebagai nenek moyang yang menceritakan tentang kuasa Tuhan. GKPS Resort Bekasi harus bercerita kepada anak cucu kita nantinya semasa Covid, gereja ditutup tetapi ibadah tidak ditutup. Buktinya apa? Ada Word yang dibagi. Bahkan ibadah itu semakin luar biasa karena tadinya keluarga lepas keluarga beribadah berbeda antara bapak, mama, dan anak-anak, tapi saat itu yang tadinya harus sintua maragenda, tapi karena di rumah anak yang paling besar maragenda, anak nomor 2 siboan doding, anak nomor 3 doa syafaat. Au pe maruntung ma ijai, alani lang au siboan doding. Inang nami do siboan doding, anggo sompat au do ma ganup. Keuntungan ni au sebagai pandita, aku lah nanti yang baca firman, ningku homa kan, mama lah yang bawa doding, ningku. Tapi halani fals do. Kira-kira begitu. Itu harus menjadi cerita yang kita karyakan, yang kita sampaikan hubani anak cucuta. Sekali lagi, dunia nggak berhasil melucuti iman percaya kita, tapi iman percaya kita berhasil melucuti kuasa dunia yang nggak seberapa itu. Kenapa Tuhan harus izinkan dunia ini memberikan Covid di masa teknologi sudah, apa katanya, 4.0? Ya kan? Kita awali dengan kertas, kita baca bersama dari A votum sampai hasasapan ni dosa sampai doa berkat, ya kan? Akhirnya kita berhasil lompat ke metode yang lain lagi, masuk dalam voice record, rekaman melalui suara, baik itu PA wanita, sekolah minggu, dan lain sebagainya. Hari ini kita bisa live streaming dengan kamera-kamera yang canggih ini. Ya. Asal jangan hanya kameranya canggih, imannya nggak canggih-canggih. Ini yang repot. Ya kan? Kameranya canggih, ro use PHMJ, itu apa? Kecepatan Mbps-nya WiFi harus ditingkatkan, katanya kan. Tapi doanya nggak ditingkat-tingkatkan. Itu yang repot. Itu harus menjadi cerita tentang keberhasilan kita kalau Tuhan Yesus adalah garam dan terang dunia, itu akhirnya membuat kita juga mampu menjadi garam dan terang bagi dunia ini. Sedikit pun kegelapan itu tidak membuat kita menjadi gelap, sedikit pun rasa kecut itu tidak membuat kita menjadi tawar hati, tetapi sebagai gereja, sebagai orang yang beriman, sebagai orang yang percaya, kita terus memproklamirkan, kepala kita terus terangkat. Iman kita terus berkoar tentang Tuhan yang hebat itu. Dalam dinamika-dinamika kehidupan, tidak sedikit pun kita semakin merosot, tetapi kita semakin menanjak bersama dengan Tuhan. Maka mari Bapak Ibu, Bapak Inang, na maposo GKPS Bekasi hari ini dalam Minggu Advent yang pertama, kita merefleksi dalam hidup kita. Masih adakah lonjakan-lonjakan iman, lompatan-lompatan iman yang harus kita semakin perlihatkan sebagai sebuah gerakan bersama? Kalau kemarin kita juga semakin dikecam dengan ketakutan-ketakutan tentang intoleransi yang terjadi di dunia, di Indonesia secara khususnya. Tapi sekali lagi, jangan itu membuat kepala kita tertunduk. Tapi tetaplah terangkat. Jangan membuat kita semakin takut, tapi membuat kita semakin berani. Karena sekali lagi firman Tuhan bagi kita pada hari ini, ayat yang ke-8, siapakah itu Raja kemuliaan? Tuhan jaya dan perkasa. Tuhan perkasa dalam peperangan. Dalam segala peperangan iman yang kita hadapi, ada Tuhan. Ayat yang ke-10, Tuhan semesta alam, Dialah Raja kemuliaan. Angkatlah kepalamu, hai pintu-pintu gerbang. Angkatlah kepalamu, hai pintu-pintu gerbang, dan terangkatlah kamu, hai pintu-pintu yang berabad-abad. Supaya apa? Supaya masuk Raja kemuliaan. Amin. Martonggo ma hita. Bapa ni surga, tarima kasih bani hatamu na domma ipaondos Ham bennami. Kuriamu, kuria GKPS Bekasi. Baik hanami na dong i gareja on, sonai homa hasoman nami na adong i rumah. Talar do hatamu in, marbuah do hatamu in, teruji do hatamu in, Tuhan, bani haganupan hagoluhan nami sintong, iahapkon hanami do. Bahasa hapeni, lang margogoh dunia on untuk melucuti haporsayaon nami Bamu. Tapi dengan kuasa Tuhan, iparmaloi Ham do hanami kuriamu, Bapa, untuk melucuti kuasa-kuasa na dong i dunia on. Halani ai Tuhan, bani minggu Advent na parlobei on, ipastihon hanami do pasal hajongjonganmu sebagai garam dan terang i tongah-tongah ni dunia on. Janah ampe do ai bennami na domma manggoluh riap pakon Ham, marsaor pakon Ham. Tongon ipake Ham do tong homa hanami, na gabe hiteimu, Bapa, manondangi dunia on. Pakon boi tongtong hanami gabe garam hidup na mardai i tongah-tongah ni kehidupan nami. Halani ai, Bapa, malas uhur nami lang pitah pohon Natal, gabah-gabah pakon aksesoris na legan, aksesoris Natal in na meriah. Tapi sasintongni hanami do na parlobei mandaihon kemeriahan sukacita itu i tongah-tongah ni kehidupan nami. Terima kasih, Tuhan. Halani ai, Bapa, totap ma hanami marondos hu Bamu, ase totap ma sondangmu in ma na manondangi hanami. Janah totap ma hanami mandaihon hatamu na gabe garam i tongah-tongah ni goluh nami on. Bapa ni surga, sihol do tongtong hanami manonggohon haganup kuriamu na dong i GKPS Bekasi on. Bani anak sekolah minggu, remaja, na maposo, bapa inang sonai homa na lansia. Ase pasu-pasu Ham ma Tuhan haganup kuriamu in ibagas kuasamu. Bani anak-anak sekolah minggu, remaja na marsikolah, Ham ma Bapa na totap mambere semangat untuk belajar age pe nuan sidea belajar i rumah. Otik pe lang mangkahurangi semangat ni sidea, age pe lang riap sidea pakon hasoman sonai homa pakon guru ni sidea. Taridah do ai, Bapa, bani kerinduan ni sidea. Tapi situasi on mamaksa hanami ase tetap ibagas kemandirian, tapi ondos ma hu tanganmu, Tuhan, haganup anak-anak sekolah minggu, remaja. Sonai homa na maposo ibagas perkuliahan, ibagas na menyusun tugas akhir, na ibagas mencari pekerjaan. Aha pe nuan, Tuhan, situasi-situasi kenormalan baru on, marpasu-pasu ma Ham tongtong, Bapa, ase boi totap sidea mandaihon pasu-pasumu in bani masa-masa on. Sonai homa haganupan keluarga orang tua nami, bapa inang, bani haganupan usaha, lahoan, horja, na domma ipaondos Ham, Tuhan, na gabe hiteimu ma in laho manggoki pasu-pasumu i tongah-tongah ni kehidupan ni sidea. Na lansia pe, Tuhan, bere Ham totap kesehatan, malas ni uhur na mardapot-dapot, ase totap sidea boi mangidah bahasa banggal do holongmu i tongah-tongah ni kehidupan ni sidea. Sonai homa Tuhan itonggohon hanami piga-piga kuriamu na ibagas na hurang sehat, ibagas perawatan ni para medis, bagas proses pemulihan. Secara khusus tonggo nami bani hinaholongan ni uhur nami keluarga Bapa Erbinson Purba, Inang boru Simarmata, kuria i sektor 5 Bapa. Bani na menjalani proses pemulihan alani sakit virus COVID-19 on Bapa. Secara intens nuan Bapa in irawat i rumah sakit. Marpasu-pasu ma Ham Tuhan hubani haganupan terapi ni para dokter, perawat, marhite obat-obatan, marhite alat-alat na ipake, marhite analisa-analisa na mardalan dear. Ase porsaya do hanami Tuhan marhite kuasamu in, jumpahan hamalumon do hinaholongan ni uhur nami in. Pasu-pasu Ham haganupan dokter, perawat, keluarga na mangkaholongi, na secara detail totap mangidah sonaha pertumbuhan atau pe kenaikan tingkat kesehatan ni hinaholongan ni uhur nami in Bapa. Tarima kasih anggo Inang boru Simarmata domma boi ibagas na pulih bani hasil domma negatif Bapa. Bapa na i surga, sonai homa bani piga-piga hasoman nami na mungkin lang ibagas botoh nami nuan pe berjuang untuk melawan COVID-19 on Bapa. Kuasamu in ma Tuhan na ampei bani sidea, mambere gogoh, mambere malas ni uhur, peningkatan imunitas tubuh, sehingga boi angkula ni sidea manlawan virus in Bapa. Sonai homa bangsa negara nami marhite pemerintahan nami, marhite Bapa Presiden nami Jokowi, das hubani tingkat-tingkat daerah, wilayah, marhite tim gugus. Ase Ham ma Tuhan na mambere hikmat bijaksana bani proses penyediaan vaksin pe Tuhan, ondos ma hu Bamu. Porsaya do hanami bani panorang na dear na domma itotapkon Ham Tuhan, boi use mulak keberadaan nami on Tuhan, mandalankon haganupan goluh nami ibagas na porsaya, orot marondos hu Bamu Bapa. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, sonai homa bani program-program Natal i tongah-tongah ni kuriamu, ase marpasu-pasu Ham Bapa bani haganupan program kerja in bani masa Natal, totap boi mardalan ibagas na dear. Tarima kasih ma Bamu, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami, totap hanami marondos hu Bamu. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Nasiam ma na raja na roh, parmahan na hun surga, marmega ma ho boru Sion, ai domma roh Raja. Amen, haleluya. Sai sombah ma Tuhanta, Raja na sangap in. Amen, haleluya. Sai sombah ma Tuhanta, Raja na sangap in. Puji ma goran-Ni, Raja Siparmonang. Amen, haleluya. Sai sombah ma Tuhanta, Raja na sangap in. Amen, haleluya. Sai sombah ma Tuhanta, Raja na sangap in. Hosianna ma bai Raja na roh, Panglima tang na gogoh, mandoding na porsaya ganup, mega nomu-nomu. Amen, haleluya. Sai sombah ma Tuhanta, Raja na sangap in. Amen, haleluya. Sai sombah ma Tuhanta, Raja na sangap in. Puji ma goran-Ni, Raja Siparmonang. Amen, haleluya. Sai sombah ma Tuhanta, Raja na sangap in. Amen, haleluya. Sai sombah ma Tuhanta, Raja na sangap in. Hosianna ma bai Raja na roh, parmahan na hun surga, marmega ma ho boru Sion, ai domma roh Raja. Amen, haleluya. Sai sombah ma Tuhanta, Raja na sangap in. Amen, haleluya. Sai sombah ma Tuhanta, Raja na sangap in. Puji ma goran-Ni, Raja Siparmonang. Amen, haleluya. Sai sombah ma Tuhanta, Raja na sangap in. Riap ma hita jongjong, doding galanganta Haleluya nomor 340 ayat 1. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak janah na unjah hubennami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnnami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horjanami, das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe, sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Huondoskon bani Jesus. Ham Tuhan Naibata Bapanami, tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu. Halani iramotkon Ham do hanami das hubani tahun baru parkuriaon on. Tangkas do iahapkon hanami buei ni pasu-pasu na dob ijalo hanami bani panorang na salpu in. Lang tarbilangi hanami haganup dear ni layakMu, mambahen boi hanami martumpu sadari on, mangelek ma hanami hu Bamu. Gomgomi janah hasomani Ham ma hanami suruhanMu, laho manaksihon hataMu, ampakon pararatkon harajaonMu. Pargogoi Ham ma sagala na porsaya hu Bamu, ase tongtong ibagas hapansingon, ronsi das bani paroh ni AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami, bani na paima-imahon Ham, idop ma uhurMu, anjaha hasomani Ham ma hanami. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam. Hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Hundul ma kuria, saat teduh. Ia, ase hubahen nasiam, sipartugas ase roh ma hujon. Sonai GPMJ. Ia, salom ma hubanta haganupan. Hubani nasiam hasoman nami, kuria GKPS Bekasi, na beribadah i rumah. Isapa hanami hujon, salom ma hubani nasiam haganupan. Horas. Puji Tuhan, ibadah pamujionta hubani Tuhan bani minggu on domma mardalan ibagas na dear. Halani ai, patut kita bersyukur, walaupun tetap dalam kondisi COVID, kita dapat melaksanakan ibadah secara live streaming. Na paduahon, kami ingatkan hubanta haganupan. Virus COVID-19 ini masih belum selesai. Dan kami minta untuk seluruh jemaat GKPS Bekasi untuk tetap waspada, hati-hati, dan mematuhi aturan protokol kesehatan yang dibuat pemerintah dan disosialisasikan melalui gereja. Karena beberapa anggota jemaat kita saat ini ada yang terpapar COVID-19 dan sangat serius. Dan mohon kita doakan seperti apa yang sudah disampaikan Bapak Pendeta tadi. Na patoluhon, Sinode Bolon GKPS sudah berjalan dengan baik. Dan pada minggu kemarin telah dilantik pimpinan pusat kita yang terpilih, Pendeta Dedi Pajar Purba sebagai Ephorus, dan Pendeta Paul Ulrich Munte sebagai Sekretaris Jenderal. Puji Tuhan, dan biasanya setelah Sinode Bolon akan dilaksanakan rakor distrik untuk menurunkan semua program-program kerja. Dan kami mendapatkan informasi, mungkin tahun ini ditiadakan rakor dan langsung ke resort. Habis dari resort akan dilanjutkan di jemaat. Halani ai hubani nasiam hasoman nami, pengurus seksi tingkat jemaat sonai gebadan, mempersiapkan diri secara khusus BPH harus melakukan pertanggungjawaban di tengah-tengah seksi ni bei, sekaligus evaluasi dan sekaligus merancang program kerja. Nanti setelah selesai resort, barulah mungkin direvisi nantinya apa-apa yang memang layak dilaksanakan di jemaat GKPS Bekasi. Ai ma na songon tugah-tugah hubanta, Tuhan ma na mamasu-masu hita. Dan kami harapkan kita tidak larut di dalam kondisi ini, dan kita harus terus melakukan ibadah-ibadah kita, melakukan program-program kita, tapi tetap dalam tatanan protokol kesehatan. Terima kasih kepada tim multimedia yang terus melakukan pembenahan, sekaligus tim COVID yang cukup tegas. Kemarin kami dapat informasi ada dua gereja GKPS yang sebelumnya ibadah dan live streaming, dan sekarang ibadah di gereja sudah tidak dilakukan lagi. Karena informasi yang didapatkan di sekitar gereja mengalami kenaikan penyebaran COVID yang sangat serius. Jadi kita doakan untuk wilayah gereja kita, baik juga wilayah gereja GKPS di mana pun, agar COVID-19 ini tidak menjadi begitu ganas di tengah-tengah lingkungan gereja. Sonai ma hata humbannami, terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Janah mulak ma hita bagas damai, salam COVID. Ya, kita berdiri semuanya. Kita horas tolu hali. Iya, sama-sama hita mangkatahon horas tolu hali. Satu, dua, tiga. Horas, horas, horas. Iya, mulak ma nasiam, mulak ma hita ibagas damai. Salam COVID-19. Sanggah loja ham mamikirin, bani Jesus patugahi. Ya, salah satu mewakili tim multimedia. Bai ganupan sidalanonmu in, Jesus ma baen hasomanmu. Iparorot do ham tongtong ijin, ronsi ondos bai tujuanmu. Geda ma hol sidalanonmin, ulang ham mandule ijin. Seng boi sonto ham bahenon nin, asal Jesus baen hasomanmin. Sanggah loja ham mamikirin, bani Jesus patugahi. Na ngayotan ham bani dalanmin, ai ibotoh do ganupan i. Geda ma hol sidalanonmin, ulang ham mandule ijin. Seng boi sonto ham bahenon nin, asal Jesus baen hasomanmin. Bai ganupan sidalanonmu in, Jesus ma baen hasomanmu. Iparorot do ham tongtong ijin, ronsi ondos bai tujuanmu. Geda ma hol sidalanonmin, ulang ham mandule ijin. Seng boi sonto ham bahenon nin, asal Jesus Seng dong na ringan. Sarononkin, jalo Ham ma au halani holong-Mu, seng maluah au humbani dosakin. Jesuskin, Tuhankin, urupi au, o Tuhan. ateimu, huahap do idop ni uhurmu, ganup ari, ganup borngin, bakku, o Tuhan. Ise ma au on, o Tuhan, ase ra Ham mangidopi, o Jesus, seng tarbilangi hubakku holongmu. Bujur au mangkaholongi, bujur au laho mangidangi, humbai gok ni uhurhu Tuhan, sadokah goluhkon. Pargogohi au, o Tuhan, togu-togu mandompakkon, ke buei tumang partolong, ase dihut monang au. Ke buei tumang partolong, ase dihut monang au. Maidop ma Ham Tuhan hubakku, bani ganupan parlahouhin, loja dagingku ampa tonduyhu, halani buei dousangku. Holong ateimu balosi Ham au, ulang be ingat parlahouhin. Hitir-hitir do holi-holingku, halani pambahenanku. Marulak-ulak Ham uhurmu, Ham Jesus Tuhanki. Pamalum Ham ma au na galek on, ulang uhum tonduyhu. Sai kawahkon au, togu Ham au, bai dalan hasintongan. Sai holong ma Ham, salpuhon Ham ganupan dousangki. Tuhan, Ham do pangajamanku, haporusanku. Tuhan, Ham do batar-batarhu, Ham rajangki. Tuhan, Ham do sibalosanku bai goluhkon. Ham parholong ni atei, ase lang au mandolei, itogu Ham do au. Age gilumbang haba-haba, seng au mabiar. Age mardalan bai na golap, pos uhurhi. Ai seng tadingkononmu au bai pardalananki. Ai roh do Ham Tuhanku, laho mangurupi au, paluahkon au. Sonang do au, sonang do uhurhi, mandalani goluhku. Ai Tuhankin mardalan rapkon au, manogu tangankin. Ge sipata roh parutolonin, sompong mandorab au. Monang do au, ai tuk do gogohkin, ibere Tuhankin. Age gilumbang haba-haba, seng au mabiar. Age mardalan bai na golap, pos uhurhi. Ai seng tadingkononmu au bai pardalananki. laho mangurupi au, paluahkon au. Sonang do au, sonang do uhurkin, mandalani goluhku. Ai Tuhankin mardalan rapkon au, manogu tangankin. Ge sipata roh parutolonin, sompong mandorab au. Monang do au, ai tuk do gogohkin, ibere Tuhankin. Monang do au, ai tuk do gogohkin, ibere Tuhankin. Tuhan, pargogohi au mandalani goluh on. Domma lambin dao, aku lambin gale, urupi au, urupi au, manlangkahkon goluh on. Tuhan, ulang paturut au tarsosat bani dalan na golap. Tangkap Ham tangankon, togu Ham tangankon, boan ma au, boan ma au bani dalan na torang. Gantihonsohan au bai pardalananki, ai Ham na sabapa pangaduanku. Tangihon, tangihon au Tuhan, Ham do na parorot goluhki. Tapi ulang, ulang paturut au kahou bani hagoluhan on. Tuhan, ulang paturut au tarsosat bani dalan na golap. gantihon sohanan, bai pardalananki, ai Ham